فبأي آلاء ربكما تكذبان. Kemudian dari jalan para salaf rahimahumullah ta'ala, prinsip dasar mereka itu semangat di dalam menerapkan ilmu yang mereka pelajari, semangat di dalam mengamalkannya, beramal dengan sunnah, dengan Al-Quran dan sunnah, mengikuti jalan as-salaf. Iya, mengikuti jalan as-salaf. Karena itu terlihat sekali bagaimana semangatnya para ulama dari dahulu hingga hari ini di dalam menjalankan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab di dalam mengamalkan sunnah itu terdapat berbagai kebaikan. Pertama, dia melaksanakan perintah Allah dan Rasulnya. Dia telah meraih ridha Allah dan Rasulnya. Dia telah tunduk terhadap perintah Allah dan Rasulnya. Dengan menghidupkan syariat itu, mengamalkannya, dia telah menghidupkan syariat, menghidupkan dari sunnah. Allah subhanahu wa ta'ala firman, walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainakum min ladunna ajran 'azima wa lahadainakum siratan mustaqima. Andai kata mereka itu melaksanakan apa yang mereka diperintah dengannya, beramal dengan apa yang diperintah, perhatikan kebaikannya. Lakana khairan lahum, itu yang terbaik untuk mereka. Wa ashadda tathbita, itu yang paling mengukuhkan kedudukan mereka. Dan kalau sudah seperti itu, kami akan berikan kepada mereka pahala yang sangat besar, dan kami akan beri hidayah kepada mereka menuju kepada jalan yang lurus. Ya. Karena itu para ulama prinsipnya, kalau dia mau bertambah ilmu, dia amalkan ilmu yang dia kerjakan, maka dia akan dimudahkan lagi mendapatkan ilmu yang lain. Karena itu sebagian as-salaf berkata, man amila bima alim, allamahullahu ilma ma lam ya'lam. Siapa yang beramal dengan ilmu yang dia telah ketahui, maka Allah akan mengajarkan kepadanya ilmu yang sebelumnya tidak dia ketahui. Iya. Dan perhatikan bagaimana semangat para salaf. Mereka itu kalau beramal, lakukan sebuah amalan, hal yang sunnah misalnya, dia kerjakan, dia berusaha menjaganya, tidak pernah dia tinggalkan. Dalam hadits Abu Hurairah riwayat Bukhari dan Muslim, Nabi berwasiat kepada Abu Hurairah 3 hal. Berwasiat kepada Abu Hurairah 3 hal. Tidak pernah ditinggalkan oleh Abu Hurairah. 3 hal ini. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Iya. Dalam hadits riwayat Bukhari dan Muslim, beliau pernah mimpi sebuah mimpi. Seakan-akan beliau dibawa ke neraka. Ya, oleh malaikat. Tapi di tengah jalan, ya, neraka itu dilipat kayak digulung. Kemudian datang malaikat lain berkata, kamu tidak perlu takut, tidak perlu takut. Maka ketika diceritakan mimpi ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi berkata, ni'mar rajul Abdullah law kana yusalli minal lail. Sebaik-baik orang Abdullah bin Umar kalau dia salat di malam hari. Maka kata Salim anaknya, fakana Abdullahi la yanamu illa qalilan. Maka Abdullah bin Umar setelah itu tidak pernah tidur di malam hari kecuali sedikit. Begitu dapat sunnah langsung diamalkan. Iya. Di dalam hadits riwayat Bukhari dan Muslim, kisah Fatimah radhiyallahu taala anha datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, minta pembantu, mengadukan bagaimana pekerjaan rumah tangga, ya, tangannya melepuh dan sebagainya. Minta membantu, tapi datang ke rumah Nabi, Nabi tidak ada waktu itu. Disampaikanlah kepada istrinya yang ada di rumah, maka malam harinya Nabi datang ke rumah Fatimah. Dan Fatimah sudah berada di pembaringannya bersama Ali bin Abi Thalib. Maka Nabi SAW mengajari mereka berdua, inginkah kalian aku ajari yang lebih baik daripada itu? Daripada pembantu. Sebelum tidur kalian baca Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 34 kali. Kata Ali bin Abi Thalib, "Fama taraktuhu mundu sami'tuhu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Kata Ali bin Abi Thalib, saya tidak pernah meninggalkan itu. Saya tidak pernah meninggalkan ini semenjak saya mendengarnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ada yang bertanya, "Wahai Ali, tidak kamu tinggalkan sampai di perang Siffin?" Ini peperangan nih. Kata Ali, "Tidak pula di malam Siffin saya tinggalkan. Tetap dia baca." Ya. Dan ada sebuah kisah yang subhanallah ya, menakjubkan, yang harusnya dicatat ya.
di dalam Sahih Muslim dari hadits Ummu Habibah. Karena ini hadits yang bagus untuk dihafal, saya bacakan dengan sanad riwayat saya kepada Imam Muslim rahimahullahu taala. Ya, mengabarkan kepada kami Syekhuna al-Mu'ammar Abdullah ibn Abdul Aziz ibn Aqil al-Hambali rahimahullahu taala ijazatan. Qala akhbarana Syekh al-Mu'ammar Ali bin Nasir Abu Wadi ijazatan. Qala akhbarana Muhammad Nadir Husain ad-Dihlawi. Qala akhbarana Muhammad Ishaq ibn Muhammad Afdal ibn Ahmad ad-Dihlawi. قال أخبرنا الشيخ عبد العزيز بن أحمد ابن عبد الرحيم الدهلوي قال أخبرنا والدي قال أخبرنا أبو طاهر القراني قال أخبرنا والدي قال أخبرنا سلطان بن أحمد المزاهي قال أخبرنا أحمد بن الخليل السبكي عن النجم الغيثي عن زكريا الأنصاري عن رضوان بن محمد القاهري أنه قال أخبرنا محمد بن عبد اللطيف الربيعي قال أخبرنا عبد الرحمن بن محمد ابن عبد الحميد ابن عبد الهادي المقدسي قال أخبرنا أحمد ابن عبد الدائم ابن نعمة المقدسي قال أخبرنا محمد بن علي ابن صدقة الحراني قال أخبرنا محمد بن الفضل الفراوي قال أخبرنا عبد الغافر ابن محمد الفارسي النيسابوري قال أخبرنا محمد بن عيسى الجولودي قال أخبرنا إسحاق قال أخبرنا إبراهيم ابن محمد بن سفيان النيسابوري قال أخبرنا أبو الحسين مسلم ابن الحجاج ابن الحسين القشيري النيسابوري. Di sini sudah kenal ya. Nah, ini Imam Muslim. Ya. Antara saya dan Imam Muslim 21 orang baru sampai kepada Imam Muslim. Imam Muslim berkata di dalam sahihnya, haddatsana Muhammad bin Abdullah bin Numair qala haddatsana Abu Khalid yakni Sulaiman ibn Hayyan an Daud ibn Abi Hind an Daud ibn Abi Hind an Nu'man ibn Salim an Amr ibn Aus qala haddatsani Ambasatu ibn Abi Sufyan وكان في مرضه الذي مات فيه بحديث يتسار إليه قال سمعت أم حبيبة رضي الله عنها تقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من صلى 12 ركعة في يوم وليلة بني له بهن بيت في الجنة. قالت أم حبيبة فما تركتهن منذ سمعتهن من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال أنبسة فما تركتهن منذ سمعتهن من أم حبيبة. وقال عمرو بن أوس فما تركتهن منذ سمعتهن من أنبسة. وقال النعمان بن سالم فما تركتهن منذ سمعتهن من عمرو بن أوس. Ini hadits menakjubkan ya. Jadi Imam Muslim bacakannya dengan sanadnya tadi. Saya tidak perlu terjemahkan sanadnya. Jadi beliau bawakan sanadnya kepada An-Nu'man bin Salim. Nu'man bin Salim meriwayatkan dari Amr bin Aus. Amr bin Aus meriwayatkan dari seorang yang bernama Ambasa bin Abi Sufyan. Ambasa menyampaikan hadits ini. Kata Amr bin Aus, Ambasa menceritakan kepadaku dan dia di tengah sakit yang di sakit itu dia meninggal. Ini menunjukkan keseriusan para salaf mengajarkan ilmu. Datang orang yang berkunjung satu orang, dia sampaikan, saya pernah dapat hadits begini. Satu orang padahal. Dan mesti dia duduk depan banyak orang, dia sampaikan faedah. Satu orang dari manusia dia kasih faedah luar biasa. Ya. Itu dari semangat. Itu dari jalan para salaf. Semangat ilmu untuk manusia. Semangat kebaikan. Semangat hidayah untuk manusia. Ya. Maka Ambasa berkata, di sakitnya yang dia meninggal di situ, menceritakan sebuah hadits dan dia sangat bergembira dengan hadits itu. Apa haditsnya? Beliau berkata, saya mendengar Ummu Habibah, salah seorang sahabiah yang mulia. Dia berkata, saya mendengar Rasulullah SAW bersabda, siapa yang sholat 12 rakaat dalam sehari dan semalam, 12 rakaat rawatib ini ya,
Tahu 12 rakaat rawatib itu ya? 4 rakaat sebelum duhur, 2 rakaat setelah duhur, 2 rakaat setelah maghrib, 2 rakaat setelah isya, 2 rakaat sebelum subuh. Berapa semua ya? 12. Siapa yang sholat 12 rakaat dalam sehari dan semalam, maka Allah akan bangunkan untuknya sebuah rumah di surga. Ummu Habibah berkata, saya tidak pernah meninggalkan 12 rakaat ini semenjak saya mendengar Rasulullah SAW mengucapkannya. Amba saya meriwayatkan dari Ummu Habibah berkata, saya tidak pernah meninggalkan 12 rakaat ini semenjak saya mendengarkannya dari Ummu Habibah. Amr bin Aus berkata, saya tidak pernah meninggalkan 12 rakaat ini semenjak saya mendengarkannya dari amba saya. An-Nu'man bin Salim berkata, saya tidak pernah meninggalkan 12 rakaat ini semenjak saya mendengarnya dari siapa? Amr bin Aus. Itulah para as-salaf. Potret bagaimana mereka beramal dengan ilmu. Ini contoh ya, amalan pada hal yang disunnahkan. Kira-kira bagaimana dengan hal yang pada hal yang diwajibkan. Pada hal yang diwajibkan. Karena itu dari jalan mereka adalah semangat di dalam menerapkan amalan ya syar'i